G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ nehˆ nawˬ maˇ k'awꞈ te tcuh laˇ le. Gu lehˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh mehˆ shiˍ hpaw laˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ ve awˬ lawn htaꞈ na heuˆ na g'a leh nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ puiˉ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ peˍ ve pa ve awˬ ceuˬ cawˬ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Roˉmaꞈ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi laˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ teˇ taw peuˬ teˇ taw, teˇ law peuˬ teˇ law te laˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ k'oˆ gaˬ la leh, awˬ leh meuˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw awˬ pon nyi ma maˇ sha leh nyi hk'aˇ maˇ suh kuiˬ awˬ ceuˬ tawˆ la ve, Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ tiˉ yoˬ mehˍ laˇ. คนยิว leh อิสราเอล k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ tiˉ yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw nyi hk'aˇ maˇ suh, Yuˇdaꞈ chaw maˇ ha lehˬ, Pawˇluꞈ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. A htoꞈ ma te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve k'o, oˇ lawˇ kiˍ yaˇ geh ca k'oˆ ve cawˇ. A ma te ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw geh ca k'oˆ la ve le. Ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw hk'e leh awˬ htaˇ maˍ daˇ ve chaw maˇ heˆ tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw chi hk'e te dawˇ ve. A ma te Yuˇdaꞈ chaw htaˇ maˍ daˇ ve chaw maˇ heˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi k'oˆ ve hk'e le, Yuˇdaꞈ chaw chi awˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ma. G'uiˬsha hpiˇ shehˍ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ-a leh, awˬ kaˍ awˬ nu miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi ma ma cawˬ ve htaꞈ maˇ leuˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mehˆ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve chi htaꞈ hpiˇ shehˍ taˆ taˆ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ yawˇ nyi ma sha leh nyi ma uiˍ ve ha lehˬ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˬ ca maˍ la tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ-oˬ tehꞈ Yuˇdaꞈ chaw chi awˬ chi hk'e k'oˆ ve leh, Yuˇdaꞈ chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ maˇ te piˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw le, ngaˬ hui htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ peꞈ laˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw Yuˇdaꞈ chaw hk'e awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve, G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve, chi ve htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ k'o Yuˇdaꞈ chaw chi Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh ngaˬ hui geh ca k'oˆ la ve chaw maˇ cawˬ, maˇ na sha, taˇ ca k'oˆ la, oˇ hk'e hk'e, ngaˬ hui hk'e leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw, ngaˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve chaw tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw chi awˬ chi hk'e k'oˆ ve ma. Chi ve htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 17 te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai laˇ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ taˆ taˆ maˍ hkawˇ le. Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ caˬ hpawˇ cawˬ cawˬ, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu awˬ taw hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu awˬ taw chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw kaˬ lo k'oˆ ve htaˇ k'oˆ ve, nawˬ hui lehˬ, nawˬ hui awˬ to nawˬ hui Yuˇdaꞈ chaw tehꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, leh nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw, leh nawˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ leh na g'a ve chaw, nawˬ hui lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hiˉ shiˍ ve chaw, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui chaw mehˆ cuˉ paˍ sheh k'ai shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ, Pawˇluꞈ chi Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw leh, nawˬ ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ htaˇ k'awꞈ k'awꞈ e leh Liꞈ hpu chi teˇ taw htaꞈ g'aw ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te g'aw cawˇ le k'o k'o, nawˬ lehˬ mehˆ kaꞈ ngaˬ lehˬ k'oˆ tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ gaˇ naˉ, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ le. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'awꞈ te g'aw nyi le. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve chaw yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw yoˬ le. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hiˉ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, mehˆ cuˉ paˍ maˇ shiˍ paˍ ngaˬ sheh k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ hui ma chi hk'e k'awꞈ te g'aw nyi le. Liꞈ hpu chi ve teˇ taw htaꞈ caˉ daꞈ leh naˉ, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le k'oˆ law k'o, nawˬ hui awˬ to nawˬ hui chiˇ mvuh chehˇ leh, nawˬ hui awˬ to nawˬ hui ha lehˬ chehˇ leh, nawˬ hui awˬ to nawˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ leh, G'uiˬsha ve chaw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve chaw tehꞈ nawˬ hui shawˍ chehˇ ve tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ g'aw yaꞈ la law k'o, Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh teꞈ chiˉ awˬ bon a cawˬ tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. A ma pa taw le le, nawˬ hk'e leh G'uiˬsha kaꞈ nawˬ shiˍ ve, awˬliˇtawˇhkawˇ kaꞈ nawˬ shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬliˇtawˇhkawˇ leh G'uiˬsha nawˬ naˬ taw e k'awꞈ te chehˇ ve a pa taw leh awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ Pawˇluꞈ chaw k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve bvuhꞈ piˇ chehˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ bvuhꞈ piˇ chehˇ ve chi kaˇ naˉ uiˍ ve 2 maˬ kaˇ naˉ 17 te 24 chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw, Htaiˇ hkawˇ k'oˆ k'o, น่าซื่อใจคด k'o, lehˬ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve mehˍ. Nawˬ hui awˬ hk'e leh Yuˇdaꞈ chaw-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw tehꞈ nawˬ hui shawˍ ve, nawˬ hui awˬ hk'e leh awˬliˇtawˇhkawˇ cawˬ ve chaw tehꞈ nawˬ hui shawˍ ve, leh awˬliˇtawˇhkawˇ cawˬ ve a pa taw shu aꞈ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ nawˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, chi a pa taw leh nawˬ hui awˬ hk'e leh น่าซื่อใจคด ve chaw k'o, nawˬ hui awˬ hk'e leh mehˆ hpfuhˇ k'o teˇ ceuˬ, nyi ma hk'aw k'o teˇ ceuˬ ve chaw tehꞈ Pawˇluꞈ chi Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. A ma pa taw leh chi hk'e k'oˆ ve le. A ma pa taw leh Pawˇluꞈ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve le. Pawˇluꞈ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve chaw, nawˬ hui chi awˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui maˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh law ceˇ. Pawˇluꞈ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui maˇ taˍ uiˍ maˇ taˍ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ, nawˬ hui awˬ to ceh nawˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ ca keu chehˇ ve chaw hpehꞈ ve law tehꞈ Pawˇluꞈ chi Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Nawˬ hui htaꞈ pa taw leh buiˇshaˆaˉnaˆ G'uiˬsha htaꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi ve htaꞈ gaˬ la laˇ, chi ve htaꞈ gaˬ la laˇ htaˇ, chi ve teˇ taw gaˬ la laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon shaˍ tiꞈ te leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ te leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ น่าซื่อใจคด mehˆ hpfuhˇ teˇ ceuˬ nyi ma teˇ ceuˬ nyi ma k'awꞈ ve chaw tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve, G'uiˬsha awˬliˇtawˇhkawˇ nawˬ hui htaꞈ piˇ-a ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ k'awꞈ te leh nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ ca keu chehˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chaw kaˬ lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ hpehꞈ chehˇ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ mawˬ le. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve maˇ te tcuh gaˇ ve, chi hk'e hk'e dawˇ leh maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ leh hk'a na, Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, lehˬ Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ maˇ maˇ taˇ te gaˇ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o saˍ laꞈ tehꞈ k'oˆ leh awˬ meh g'a ve chaw chi awˬ shu kehˉ shiˍ paˍ hpehꞈ pa taw, teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ shu kehˉ suhˉ jeˬ ve a g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍ laꞈ maˇ maˇ taˇ hpehꞈ gaˇ k'oˆ ve, taˇ te k'oˆ ve, awˬ lawn k'o nawˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve pa taw leh shu mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shu aꞈ kehˉ leuˉ leh suhˉ jeˬ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, saˍ laꞈ k'oˆ awˬ lawn k'o hk'e leh shiˍ ve pa taw, shiˍ k'o nawˬ hk'e shiˍ ve teˇ hk'ehꞈ nawˬ suhˉ jeˬ laˇ tuˬ yoˬ k'o naˉ G'uiˬsha. Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo ca nyi nyi le, จะต้องได้รับการพิพากษาเข้มงวดกว่าคนธรรมดา lehˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve le. Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo ca nyi nyi. Chi htaꞈ pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui aˬ taˍ uiˍ daꞈ ve lehˬ na g'a teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ maˇ heˆ law k'o, saˍ laꞈ-oˬ, saˍ laꞈ-oˬ taˇ k'oˆ piˇ k'oˆ ve, nawˬ saˍ laꞈ-oˬ, saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ piˇ k'o yawˇ k'awꞈ peꞈ aꞈ, aˉ htaw yuˬ teh piˇ ve hk'e le yoˬ. G'uiˬsha suhˉ jeˬ tuˬ ve le. Nawˬ saˍ laꞈ maˇ heˆ kaꞈ saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ saˍ laꞈ ve teˇ hk'ehꞈ suhˉ jeˬ laˇ tuˬ ve. Nawˬ saˍ laꞈ maˇ heˆ kaꞈ saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ laˇ leh maˍ tcuh laˇ-oˬ k'o, nawˬ maˍ paˍ hpehꞈ k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˍ ve teˇ hk'ehꞈ suhˉ jeˬ laˇ tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh saˍ laꞈ maˇ heˆ law k'o, saˍ laꞈ k'oˆ laˇ k'o ha lehˬ ve naˬ hk'aw lo pfuhˇ g'euˆ taˇ te, nawˬ k'awꞈ peꞈ aˉ htaw yuˬ teh laˇ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ tuˬ le nawˬ. Nawˬ te g'a ve laˇ, nawˬ saˍ laꞈ ve awˬ hk'ehꞈ nawˬ te g'a ve laˇ, nawˬ saˍ laꞈ ve awˬ hk'ehꞈ nawˬ na g'a leh nawˬ g'aꞈ te chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh saˍ laꞈ k'oˆ leh k'ehˆ te leh yaꞈ ve te cuˇ chi mvuh mvuh kuiˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ suhˉ jeˬ laˇ htawˇ chi mvuh mvuh kuiˬ teh leh suhˉ jeˬ laˇ tuˬ ve nawˬ. Leh Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 1 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve. Hk'e k'o Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, Pawˇluꞈ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi bvuhꞈ piˇ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui awˬ hk'e leh Liꞈ hpu cawˬ, yawˇ hui awˬ hk'e leh awˬliˇtawˇhkawˇ cawˬ, yawˇ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ hui chi hk'e te na chehˇ ve, na g'a chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh mehˆ hpfuhˇ teˇ ceuˬ nyi ma teˇ ceuˬ, น่าซื่อใจคด maˇ heˆ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ teˇ hk'e le te leh nyi ma teˇ ceuˬ nyi ma k'awꞈ ve chaw chi ve awˬ hoꞈ awˬ ha taˇ heꞈ chi hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui na g'a ve, ngaˬ k'oˆ law k'o g'uiˬ law sha law naˉ, ngaˬ hui na g'a ve chaw cuˇ yiˍ hk'e ceh te na g'a ve, mawꞈ k'aw ceh tawˇ g'aw g'a ve, a lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ Liꞈ hpu g'a tawˇ g'aw laˇ ve ngaˬ mawˬ jaw, mawˬ jaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ to awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ leh mawˬ jaw ve mehˆ leh shu awˬ ha hk'a dehꞈ htawnˍ keu leh shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hkanˍ ve liꞈ sha taˇ liꞈ awˬ hk'aw te tawˆ la ve cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 1 maˬ te leh oˇ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21 oˇ leh meuˇ hk'a gaˬ, Liꞈ hpu a maˇ nyi nyi te hk'a peu-eˬ peu-eˬ meuˇ leh tawˇ g'aw g'a ve k'oˆ ma. Htaˇ maˍ daˇ maˇ ceh heˆ mehˍ le. Paˇ tcuhˆ kaꞈ hpfuhˍ chi hk'e ceh hk'e hpehꞈ ve, chi hk'e ceh k'ai ve chaw cawˬ ve tawˇ g'aw g'a ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve chi, Yawˇ g'aw g'a ve, g'aw g'a, tawˇ g'aw g'a ve, g'aw g'a ve, maˍ g'a ve, Liꞈ hpu k'oˆ g'a ve, Liꞈ hpu g'aw g'a ve, cuˇ yiˍ ceh hpehꞈ ve, maˇ te k'o maˇ g'aꞈ te le. Maˇ te ve chaw chi hk'e le ve chaw, mehˆ hpfuhˇ teˇ ceuˬ nyi ma teˇ ceuˬ hpehꞈ ve chaw ve taˇ heꞈ k'oˆ gaˇ ve. Mawꞈ k'aw k'o k'oˆ g'a ve le, yaꞈ hk'aˇ te awˬ maˇ te. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hpaˍriˍsehˇ hui chi hk'e le hpehꞈ ve. Mawꞈ k'aw k'oˆ puiˉ a, chaw hk'aˬ chehˇ k'o chaw bon lawˬ puiˉ jaˇ mehˍ le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ ve chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ k'oˆ puiˉ jaˇ mehˍ, shu aꞈ k'o yawˇ g'aꞈ k'oˆ puiˉ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ te k'oˆ ve. Chaw kaˬ lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ hui awˬ shu aꞈ mawˇ taˇ hk'awˇ k'oˆ ve maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ mawˇ k'awꞈ hk'awˇ chehˇ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Caˍ Pawˇluꞈ naˍ piˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui awˬ shu aꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te k'oˆ leh maˍ ve k'oˆ ve, Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ to haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ-aw laˇ. Nawˬ hui awˬ shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ maˇ dawˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ hk'aw leh shaˉ hoꞈ ve bon yehˬ awˬ hk'aw, shaˉ hoꞈ yehˬ awˬ hk'aw mawˇ k'awꞈ hk'awˇ chehˇ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ Yuˇdaꞈ chaw aꞈ naˍ piˇ chehˇ ve chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. Mawꞈ k'aw chi awˬ k'oˆ ve, mawꞈ k'aw chi awˬ maˍ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh maˍ paˍ peh jaˇ maˍ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi a shu kaꞈ maˍ gaˇ jaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te-o laˇ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ tehꞈ ve. Chi ve pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, po htoˇ awˬ k'oˆ puiˉ jaˇ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te g'a laˇ k'awꞈ hk'e leh teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ yaꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ g'aˇ haꞈ k'oˆ piˇ jaw le. Liꞈ hpu g'aw caˍ jaˇ ve, bon lawˬ caˍ jaˇ ve awˬ hk'e leh mawˬ laˇ a loˬ, chi ve teˇ g'aˇ k'o oˇ ve teˇ g'aˇ k'o co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ jaˇ awˬ lawn le k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu g'aw caˍ jaˇ, bon maˍ caˍ jaˇ, bon lawˬ caˍ jaˇ ve chaw co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. Co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu g'aw caˍ maˇ g'aw caˍ ve chi hk'e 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 maˇ caˉ daꞈ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o, yaˇ yehˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ yawˇ kaˇ ve mawˇ ca yuˬ piˇ a nyi. Po htawˇ hk'aˬ naˉ laˬ k'ai ve le, yawˇ beuꞈ ve yawˇ mawˇ yuˬ piˇ a nyi. Leh yaˇ yehˇ k'oˆ ve chaw nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ le nawˬ hui shiˍ ve. Mawˇ ca piˇ ca te a nyi, uiˍ ve g'a maˇ ve awˬ ceuˬ k'o heuˆ g'a jaˇ ve. Chi hiˉ ve awˬ ceuˬ piˇ k'o vaꞈ guˬ te ve. Ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ yehˇ hk'e le co ha hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, chu hu hu maˇ g'a, chi maˇ hpehꞈ law k'o nyi ma maˇ sha vaꞈ guˬ te chehˇ sheˍ law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ yaˇ yehˇ yoˬ laˇ. Liꞈ hpu hk'aˬ maˇ g'aw kaꞈ yaꞈ piˇ-oˬ ve, Liꞈ hpu g'aw ve taˇ ca nyi k'oˆ gaˇ ve, bon hk'aˬ maˇ lawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˬ ve, bon lawˬ ve taˇ ca nyi k'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve taˇ heꞈ oˇ ve chi, yawˇ dawˇ ve hk'e maˇ g'a, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ sheˍ law k'o, yaˇ yehˇ k'oˆ ve co ha hpawˇ. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ Liꞈ hpu g'aw caˍ jaˇ ve, bon lawˬ caˍ jaˇ ve chaw, co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve tehˆ maˇ g'a. Co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve tehˆ g'a ve chaw ngaˬ hui te tawˆ la ve htaꞈ caˉ daꞈ ve. Shu hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ leh, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw te law k'o, nawˬ chaw mawˇ hpehꞈ ve nawˬ nyi nyi. Yaˇ yehˇ nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ, hk'aˬ hk'e te guiˇ laˇ kaꞈ, hk'e maˇ mehˍ hk'e taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ leh hk'e k'o nawˬ k'awꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ chaw mawˇ hpehꞈ pa taw nawˬ na g'a maˇ ca yaꞈ daꞈ yaˇ yehˇ le. Nawˬ yaˇ yehˇ ca k'awꞈ yaꞈ daꞈ k'oˆ leh shu k'oˆ ve, po htoˇ chi hk'aˇ chi ma ma chu hpehꞈ-oˬ kaꞈ hk'e yaˇ yehˇ ca k'awꞈ kaˇ yaꞈ daꞈ chehˇ, chi a nawˬ leh g'uˇ leh k'oˆ ve vaˬ oˇ ve chi. Chaw mawˇ k'o le, chaw mawˇ ve hk'ehꞈ chehˇ cawˇ k'o naˉ yaˇ yehˇ maˇ yaꞈ cawˇ. Hk'e ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la laˇ-oˬ ve law k'o hk'e leh, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu g'aw maˇ maˇ g'aw maˇ ve maˇ tehˆ daꞈ k'o, Liꞈ hpu tawˇ g'a maˇ maˇ tawˇ g'a maˇ ve maˇ tehˆ daꞈ le. Bon lawˬ caˍ maˇ lawˬ caˍ ve maˇ tehˆ daꞈ. Co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ k'oˆ ve chaw nawˬ te tawˆ la ve taˇ heꞈ k'oˆ ve aꞈ. Nyi ma maˇ zuhˆ cawˇ ve kaꞈ nyi ma zuhˆ ve, maˇ k'oˆ cawˇ ve kaꞈ k'oˆ ve, maˇ te cawˇ ve kaꞈ te chehˇ sheˍ ve chaw yaˇ yehˇ k'o, yaˇ yehˇ. Chaw mawˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh a, teˇ pawˆ pawˆ k'o nawˬ te cawˇ a kaꞈ shu nawˬ aꞈ deˇ keu laˇ kaꞈ shu nawˬ aꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ chaw mawˇ hpehꞈ ve chaw yeunˇ ve vaˬ teꞈ chi maˇ heˆ a. Yaꞈ piˇ chi yawˇ maˇ shiˍ sheˍ leh k'oˆ hpehˇ ve k'o, chaw mawˇ chi chi hk'e le ve พฤติกรรม le te ve taˇ heꞈ chi hk'e cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ a law k'o chi hk'e tawˆ la ve k'oˆ gaˇ ve. Chi hk'e maˇ tawˆ la sheˍ law k'o Liꞈ hpu hk'aˬ maˇ g'aw caˍ kaꞈ yaˇ yehˇ yoˬ ve awˬ hoꞈ ha yaˇ yehˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ law k'o, chi pa taw Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Nyi mehˆ hpfuhˇ teˇ ceuˬ nyi ma teˇ ceuˬ ve chaw ve taˇ heꞈ chaw mawꞈ k'aw hk'aw k'o g'uiˬ law sha law shiˍ ve, Liꞈ hpu htaˇ hpu shiˍ ve k'oˆ leh k'oˆ jaˇ cheuˬ jaˇ k'oˆ puiˉ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ te tawˆ la ve awˬ hk'aw lo shu hiˆ yuˬ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve chi hk'e leh yaˇ yehˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve chi hk'e le ve chi hk'e leh shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'e le ve awˬ ceuˬ chaw kaˬ lo tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chaw kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve hk'a tawˍ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o nawˬ hui shu aꞈ mawˇ taˇ hk'awˇ k'oˆ leh nawˬ hui hk'awˇ chehˇ sheˍ ve k'oˆ ve chi hk'e le teˇ g'uiˬ le. Ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chi ve chi naˆ suhˉ ceh hk'oˆ ve laˇ shaˍ naꞈ naˉ awˬ hoꞈ awˬ ha le. Nyi ma teˇ ceuˬ mehˆ hpfuhˇ teˇ ceuˬ ve chi ve taˇ heꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na g'a ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na g'a ve, Liꞈ hpu shiˍ ve, htaˇ hpu shiˍ ve k'oˆ kaꞈ k'awꞈ te tawˆ la laˇ k'o, yaˇ yehˇ hk'e le oˇ maˇ shiˍ paˍ hk'e le te tawˆ la chehˇ sheˍ law k'o leh, chi ve teˇ maˬ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui Yuˇdaꞈ chaw hui ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ va ve Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ k'oˆ ve, yawˇ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve, yawˇ hui hk'e leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw, G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui k'awꞈ te chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le, yawˇ hui awˬ to awˬ pon yawˇ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve ceh te ve k'oˆ ve. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ nawˬ ca nyi nyi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw g'a k'oˆ a ve le. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi oˇ shu hk'aˬ maˇ k'o chaw bon caˇ lawˬ toˇ k'o yaꞈ k'aw ce suh huˉ a leh bon caˇ lawˬ ve. Hk'e k'o peuˇ shu mehˆ g'uˇ suhˍ k'o peuˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ te yuˬ ve, mui kuiˬ kaꞈ shu g'uˇ suhˍ mui ve k'oˆ ve, hk'e k'o shu aꞈ kaꞈ maˇ te cawˇ ve aꞈ kaꞈ peuˇ ca nyi a leh chi hk'e hk'e venˇbaˆ g'a taˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ venˇbaˆ g'a hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve. Hk'e k'o Yuˇdaꞈ chaw naˬ ve chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh shinˉ nyi aꞈ naˬ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ nawˬ zuhꞈ hpui taˆ leh k'oꞈ e k'oˆ piˇ leh zuhꞈ hpui taˆ k'awꞈ ve kaꞈ nawˬ yaꞈ nyi shinˉ nyi kanˉ te ve zuhꞈ hpui taˆ toˇ ve k'oˆ leh oˇ ve kaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ taˍ chi ve chi Hpaˍriˍsehˇ ve taˇ heꞈ k'o, Hpaˍriˍsehˇ ve taˇ heꞈ, chi ve chi Yuˇdaꞈ chaw ve taˇ heꞈ. Chi pa taw Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ hk'aw leh nyi ma teˇ ceuˬ mehˆ hpfuhˇ teˇ ceuˬ ve law. Awˬ lawn k'o hk'aw leh G'uiˬsha nawˬ hui taˍ mvuh leh taˍ uiˍ taˍ mvuh leh G'uiˬsha nawˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, nawˬ hui chaw nawˬ hui awˬ to hk'aˇ nawˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aꞈ ca chehˇ ve law tehꞈ, Pawˇluꞈ chi chaw kaˬ lo Yuˇdaꞈ chaw a chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to k'o hpehꞈ-oˬ, a shu yawˇ awˬ to k'o cheuˬ-oˬ, a shu yawˇ awˬ to k'o daꞈ-oˬ dawˇ leh, shu ve yaꞈ kuiˬ aꞈ ceh g'aꞈ nyi leh, shu ve yaꞈ kuiˬ aꞈ venˇbaˆ g'aꞈ taˍ ve, shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ g'aꞈ ca ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve kaꞈ teˇ maˬ nawˬ hui nawˇ tuˬ yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ bon yehˬ awˬ k'ai leh bon lawˬ ve k'o, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ nawˉ awˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ huˉ leh bon lawˬ ve k'o, oˇ ve G'uiˬsha geh a, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ hk'e leh awˬ kaˍ nu ve chaw hk'e le kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve, teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw nyiˇ nyi caˇ tuˬ hk'a ce ka leh nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve, 10 pun teˇ pun kaꞈ hk'a dehꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve, nawˬ hk'a dehꞈ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ chi a, mawˇ yehˬ miˉ hk'aw ceh huˉ leh mehˆ hpfuhˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ nyi maˇ haˉ haˆ te leh a yawˇ ve nyi ma pui aꞈ htaꞈ keu leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ te yaꞈ jaˇ ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law tehꞈ k'oˆ ve leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve tawˇ pa haˉ oˇ ve caˉ daꞈ leh, awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na ve k'o, Hpaˍriˍsehˇ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na k'o, Hpaˍriˍsehˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yawˇ awˬ to te g'a-oˬ ve, yawˇ awˬ to hpehꞈ ve cheuˬ ve, mawˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'o venˇbaˆ uiˍ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e te taˍ uiˍ taˍ mvuh leh yawˇ hk'aˇ yawˇ shu aꞈ k'o hk'e te taˍ nehˬ leh bon lawˬ ve a pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mawˇ ve awˬ hk'e leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na ve, Hpaˍriˍsehˇ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na tehꞈ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve. Chi ve ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ hui chi awˬ G'uiˬsha ve chaw k'oˆ kaꞈ, nawˬ hui awˬ to nawˬ hui nyi hk'aˇ suh leh nawˬ hui awˬ to nawˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve mehˆ, nawˬ hui awˬ to daꞈ-oˬ dawˇ leh shu aꞈ ceh, shu ve yaꞈ kuiˬ aꞈ nawˬ hui g'aꞈ taˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ choˬ kaˬ lo Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ehˉ 17 te leh 24 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ awˬ to maˇ heˆ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw yawˇ hui hk'aˇ yawˇ awˬ to taˍ uiˍ taˍ mvuh chehˇ ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e te hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, Yuˇdaꞈ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shu yawˇ awˬ to aꞈ maˇ chaꞈ nyi k'oˆ ma le. A shu yawˇ awˬ to aꞈ maˇ chaꞈ nyi ve, Yuˇdaꞈ chaw chi ngaˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve chaw, chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'e leh awˬ g'euˆ aꞈ mawˬ ve chi pa taw ngaˬ hui hk'e awˬ liˇ tawˇ hkawˇ henˇ shiˍ ve pa taw leh, shu awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ shiˍ ve chi ngaˬ hui maˍ piˇ leh, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ leh hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve chi ngaˬ hui te cawˇ, ngaˬ hui meh chi hk'e le ve aꞈ maˇ te leh chi hk'e le ve aꞈ cha sheˍ ve hk'aw k'awꞈ cawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ awˬ to yawˇ aꞈ chaꞈ nyi cawˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ te leh, awˬ leh meuˇ yawˇ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve chaw tehꞈ shawˍ leh, shu aꞈ k'o buiˇshaˆaˉnaˆ shawˍ leh, shu aꞈ k'o maˇ daꞈ kehˬ ve shawˍ leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ te ve chi hk'e le ve chi, Yuˇdaꞈ chaw ve taˇ heꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'aˬ hk'e cha ve k'oˆ ve chi nyi mawˬ tuˬ haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ to cha tuˬ k'oˆ ve chi, tawˇ teˇ hkawehˇ ceh yaw yaꞈ laˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui nyi mawˬ leh awˬ hk'e leh venˇbaˆ g'aꞈ taˍ g'a ve chi hk'e le hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'aꞈ te leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ ca chehˇ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to maˇ k'awꞈ chaꞈ nyi hk'e le hpehꞈ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ. Leh choˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ a sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ nawˬ hui awˬ hk'e leh shu aꞈ bon maˍ piˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ to nawˬ hui maˇ k'awꞈ maˍ piˇ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ k'oˆ le, saˍ laꞈ chi kaꞈ peuˇ bon maˍ k'o k'oˆ puiˉ jaˇ k'o, shu aꞈ k'awꞈ k'oˆ puiˉ jaˇ k'o hpehꞈ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ ha hpu ve aˉ htaw awˬ viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve k'o, chaw peu a leh nawˬ k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ hehˉ law k'o kaꞈ nawˬ aꞈ kaꞈ k'awꞈ chaw keu la ve. Chi pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ hui cheuˬ jaˇ-oˬ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve le maˇ heˆ-oˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ maˍ k'o shu, ngaˬ hui kaꞈ maˍ chehˇ k'o ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui kaꞈ beˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ beuˆ laˇ chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw choˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ chi Yuˇdaꞈ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui awˬ shu aꞈ maˍ paˍ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ to nawˬ hui maˇ maˍ lawˬ tehꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve k'o te gaˇ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve k'o te gaˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ te ve k'o yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ shuˍ hk'e tawˆ la ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw hk'e le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˍ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ te g'a tuˬ ve, ngaˬ hui maˍ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ coˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ leh hk'aw hk'e hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hpaˍriˍsehˇ hui te ve chaw te ve taˇ heꞈ chi hk'aw hk'e hpehꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Shu aꞈ k'o taˇ te k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to k'o te chehˇ sheˍ ve k'o, Yuˇdaꞈ chaw liˇ le chaw kaˬ lo ceh chi taˇ ngaˬ hui g'aw k'ai chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi teˇ htaˇ, shu aꞈ k'o taˇ te k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to k'o te chehˇ sheˍ ve. Chi hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ lawˇ kiˍ yaˇ ca k'oˆ maˍ e ve, shu aꞈ ca k'oˆ maˍ e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi hk'e taˇ te, oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve mehˍ, chi hk'e mehˍ k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ maˇ htiˉ maˇ htaw yawˇ k'awꞈ te chehˇ sheˍ ve. Chi hk'e le ve aꞈ le, Yuˇdaꞈ chaw chi hk'e le ve aꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha cawˬ ve chaw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ k'oˆ law k'o, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh hk'e leh aˉ hk'aw yuˬ teh leh yehˇ. G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha taˇ piˇ k'oˆ law k'o hk'e leh, maˇ ha lehˬ maˇ pehˬ leh maˇ keu ve. Chi ve chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ te ve k'oˆ ve chi hk'e le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ ve chi hk'e le ve chi, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi teˇ nyi k'o leh ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ, nawˬ hui lehˬ shaˉ hoꞈ aꞈ oˉ k'oˍ hk'a dehꞈ peu teˇ nyi k'o nawˬ hui lehˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo yoˬ k'oˆ leh shu aꞈ k'o ngaˬ hui maˇ nawˇ maˇ hteh te hpaˍ maˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'aꞈ te chehˇ law k'o, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ piˇ yaw piˇ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ la puiˉ a. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ. Leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui cawˬ taˍ peuˬ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yuˇdaꞈ chaw hk'e le cawˬ a kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve maˇ hpehꞈ leh awˬ bon cawˬ ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ law k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ piˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ taˍ uiˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aw leh na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a leh nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ la Awˬ pa G'uiˬsha ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ k'ai yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Laˬ tuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, kawˇ tuˬ dawˇ a tuˬ luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, kawˇ tuˬ dawˇ a tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh keu daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh te maˇ g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh hpehꞈ la ve law k'o, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ taˍ ve pa taw te maˇ g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hawˆ tsuhꞈ hpeh te taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuˇ baˬ k'ehˆ baˬ tsuhˇ baˬ tsuhˇ kehˬ laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yonˍ g'a ve hk'e, te g'a ve hk'e, 30 pun 60 pun 100 pun awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.